Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling. A menger Sendung Lëtzebuergesch léiere schwätze mer haut iwwer d'Demonstrativ Artikelen an da kucke mer eis dat emol un. Fëllt wann ech gelift alles richteg aus. Voilà. Also och bei den Demonstrativartikelen ënnerscheede mer tëschent Nominativ, Akkusativ an natierlech dem Dativ. Am Franséischen ass en Demonstrativartikel ce chien, cette montre, cette maison. Am Männleche bei eis ass et dann dësen Hond, am Weiblechen dës Auer. Ech maachen e bësse méi grouss, sou. An am Sächlechen dëst Haus, am Pluriel dës Hënn, dës Aueren, dës Haiser. An am Dativ dann eben mat dësem Hond, mat dëser Auer, mat dësem Haus an am Pluriel mat dësen Hënn, dësen Aueren, dësen Haiser. Avec ses chiens, ses montres, ses maisons. Also, ech gesinn, Hond ass männlech, also ech gesinn dësen Hond net méi, je ne vois plus ce chien. Hëllefen, oppassen, dat ass mat Dativ, ech hëllefen Dësem Hond net méi. Natierlech kann een och soen, ech hëllefen dem Hond net méi, je n'aide plus le chien, mee dësem Hond, dat ass méi prezis, I don't help this dog anymore. Ech gesinn dës Kanner all Dag, ces enfants tous les jours. Hien huet net méi mat dëse. Kanner geschwat, mee oppassen, hei ass e K a wéint dem K fält natierlech den N ewech. Ech hunn him, dat ass schonn en Dativ, dëst Haus geschenkt, offrir. Haus ass sächlech. Den Nummer 6, D'Tëlee ass méi deier wéi e klengen Auto. D'Tëlee ass weiblech, also dës Tëlee ass méi deier wéi e klengen Auto. 7, Problem huet mech laang gestéiert. Problem ass männlech, also dëse Problem huet mech laang gestéiert. 8, Biller ass Pluriel. Ech hunn him dës Biller ginn. An dann 9, Hien huet net méi mat Mënsche geschwat. Mënsch ass un être humain, Mënschen des êtres humains, also e Pluriel. Hien huet net méi mat dëse Mënsche geschwat, mee den n fält ewech wéint dem m. An zum Schluss, ech liesen dës Zeitungen net méi. Zeitungen ass e Pluriel an dofir dës. Natierlech, wéi gesot, kann een och soen, ech liesen d'Zeitungen net méi, je, je ne lis plus les journaux, ech liesen dës Zeitungen net méi, je ne lis plus ces journaux. Dat ass méi präzis. Voilà. Méi Informatioun dozou fannt der op grammaire.lu an nach aner sou Exercicer fannt der op exercice.lu. An hei ënne riets ass elo dee bloe Knäppchen a wann ech deen drécke, wat geschitt dann? Richteg, da kréien ech alles automatesch verbessert. Een, zwee, dräi, tata! Fantastesch! Alles richteg! Kuckt iech et nach eng Kéier un. Also ëmmer oppassen, ass et männlech, ass et Pluriel, ass et sächlech oder ass et weiblech? An da musst der ebe just déi dote Formen auswenneg léieren. Voilà, méi ass et net. Da ginn ech hannescht a mäin Haaptmenü. Hei sinn ech nees. An da weisen ech iech nach meng Kontaktadressen. Hei si se, exercice.lu, ech sinn op Facebook, op Youtube an déi Bicher mat deenen ech schaffen. An natierlech och en décke Merci un d'Livia, wat eis déi zwee Billecher vum. Banannejupp a senger Frëndin entwéckelt huet. Sou, also dat war et mat menger Sendung fir haut an da weisen ech iech elo nach e klenge Clip. Merci fir är Opmierksamkeet, bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.